Assalamualaikum lur. Ini saya lagi di kandang. Ternyata kambing saya ada yang mencret. Satu ekor kambing mencret. Baru saya obati pakai Intrustop ya. Muka-muka sembuh lah. Itu dia ya lur, tempenya. Nah itu mencret. Baru saya obati pakai Intrustop. Moga saja sembuh. Kalau yang ini malah batuk ya lur. Baru saya kasih komik. Moga-moga ya sembuh juga. Sampai numpuk makanannya nggak kemakan nih. Ini babon saya yang paling super, yang paling apik ya lur. Anaknya sudah sebesar itu ya, baru 3 bulan sudah sebesar indukannya. Jika pemirsa ada yang tahu solusi obat-obat untuk kambing, tulis di kolom komentar. Terima kasih.